Thlirtuhai popo a thar takin chibai ka buk nawk cheu ni sien la. Hi Manipur Ground Report ei puon thokin vawisuna chanchin tharhai, ei hriet ang anghai, ei hang ngaithlak nawk ding a nih a. Chu hma chun HVV hai ta dinga bawm ei dawn a. Chu vawisun nia chun ei kuta hung lut a um naw a, puong thei a um naw a nih ti kha mipui ei hriet dinga ei hung suklang ni sien la. Pe nuomtuhai le tlawmngaina neituhai ta dingin iengtik lai khawm kawt ei hawng a, pek thei zing a nih ti kha a tharin ei la hang inhril nawk ni sien la. Chun ground report ei ngaithlak hmain ground report mi pe pek hlaktu ei pu hi mipuiin ei lo hriet thiem dinga ei hang nuom em em el chu. Ama hi Mizoram YouTuber lienhai le khawm ground report hmun dang dang, channel dang dang inthok khawmin ei lo ngaithlak hlak a. Chu laia chun eini ei Hmar ṭawng ngei khawmin a mi hung pek pek hlak a. Zan khat thil thua hin channel hmun hni hmun thumahai hin a puong hlak a ni leiin, iemani changin ṭawnghai hi a lo check pawl zo chang dam a lo um thei hlak a. Khanghai khawm kha mipui ngaithlatuhaiin ei hriet thiem dinga ei hung hril ni sien la. A ṭhenin ṭawng le anghai khawm an hmang zo ta ti comment hai dam kha ei hmu zau zau hlak a. Khanghai kha chu hril chi khawm ni chuong lovin, a ruola channel-a hin report a pek hlak a ni leiin ṭawnghai hi zuk hmang suol chang a um hlak a nih ti kha lo hre ngei ta chun, kei khawm mani piengpui, mani ṭawng ngei khawm lo ni sien la, mihriemin harsatna hi ei nei seng a, mani ṭawng tak nghil el khawm hmang thiem lo khawpa mi mawl ka ni leiin, ieng po khawm ni sien la, ei hril tum le ei hrilhai in lo hriet thiem a ni chun dit tawk el ei ta. Amiruokchu inchuk ei ni zing laia ei ṭawng hmang danhai a lo indik naw, ei aw phawi danhai a lo indik naw a ni khawma, comment-hai in mi hung hril hriet a, in mi hung inchuktir kha ka ta dinga inchukna ṭha tak a nih ti kha mi hre pekin, inphalam der loa, insoisel aw zawng ni lovin, indem aw zawng ni lovin, inchuktirna tieng pangin hma mi hung la a, inchuktirna iengtik lai khawm mi hung pe zing dingin mipui thlirtuhai ka ngen cheu a nih. Le ground report hi ei ngaisei naw ding a nih a, a san chu ei pu hi ei hril ta angin tulai hin khuola chambang a ni leiin Manipur tieng ground report hang lak ding khawmin hun a nei remchang ngai naw a. Amiruokchu ei hril ta angin mipui ngaithlatuhai hi a mi inza em leiin Manipur tienga chanchin thar umhai le hriet ding ṭula a hriethai kha a buoi chung chung khawmin report a mi lo hung pek pek hlak a ni leiin lo ngaihlu seng ei tiu a. Chun Imphal tienga Meiteihai chu nasa takin an buoi tihai khawm ei hriet a, anni hi, anni le anni buoiin hieng hin an inchawk buoi nasa khawp el a. Eini Zo hnathlakhai khawm mi hung kap a, mi hung attack dan ding lampui khawm hre ta lo khawpa hi a public le a sawrkar le group dang dang le hienga hi buoi an ni tak leiin tulai tak chu Manipur tieng inkapna thuthanghai hriet ding a um naw a. Amiruokchu hmun tin ram tina district dang danga hin planning an nei seng tihai chu intelligence ṭha tak ei neina inthokin ei hriet a. Chuleiin chun ei VV hai khawm fimkhur le tumru taka ral hma lo tawng dinga an ṭhang zingna a hin mipui khawmin iengtik lai khawm ṭawngṭaina in lo san ei tiu a, ei theina zawn senga hma ei lo lakpui hi a ṭul tak zet a nih. Awle, ground report ei pu inthokin lo hei ngaithla ngei ei tih. Awle, channel lo ngaithlatu unau sak le tlang, sim le hmar a umhai popo hmasain ditsakna le inzana chibai ka hung buk hmasa lem cheu a nih. Manipur ground report vawisun tarik ni 7 December 2024-a ei hriet theihai ang ang report ei hung pek nawk ding a nih. A hmasain eini Manipur-a Zo nauhai ei chengna, ei khawsakna hmun hran hranahai chunga inkapna le buoina a tlung hran pa naw a. Amiruokchu tuta Sadar Hill, Kangpokpi District tienga ei unau Kukihai an khuo Meiteihaiin 2023 May thla vela an suksiet le an rawhai Khawpibung, Aigezang, Khamenluk tieng le Tuichin, Saimul, Bungpi area khang tienga khaw tam tham tak tuhin chu hluo nawk an ta a. Amiruokchu tuhin khaw thar an hluo dinghai khawm iemani infuk nawna ieng iemani a um leiin hmun khat khata grouping-in an la um a. Chuong ang chun an in le lohai tuhin an bawl ṭan mek a nih. Chuonga harsatna le buoina an tuok chu hriet ding a um naw a. Inhai bawlin lampuihai siem ṭhain tuhin an hluo nawk mek a nih ti kha ei zuk hriet theihai an ni a. Hi eini Hmar khuo Langzaphai ei ti David Thiek hai khuo kha tu chen hin hluo lo a la ni a. Kha lai hmuna khan ei volunteer hai vawisun ni chen hin an la duty a nih. Hi lai hmun hi ei ta dinga harsatna tam tak a um lei hin tu chen hin hluo lo a la ni a. Ei hotu le ṭhuoituhaiin David Thiek hai khuo hi hluo dan ding khawm dam tiin an la hung ngaituo dingin ei lo ngai phawt ni sien. Tin, hi chanchin ei hei hriet thei dana Meiteihai an chengna hmun hran hrana hai buoina a la suok pei, a la suok pei a. An hotupa tak Korounganba Khuman a chungchang thu a khawm tuta Porompat an ti Imphal hmuna Police OC Muhammad Azmir Khan an ti a, ama chun FIR pahni a thelut tihai khawm hriet a ni a. Hieng anga FIR thelut a um lei hin Meitei Meira Paibihai le Meitei nupuihai inhawr khawmin Arambai Tenggolhai reng reng hi India sawrkar le NIA haiin inman ding an ni nawh. Annihai hi Meitei mipuihai venghimtu dinga um kan khaw vengtuhai an nih tiin an thlavang hauin chuong chun Meitei nupuihaiin lam hrawnhai khawm an nei a nih tihai kha chanchin ei lo hriet thei bawk a. Chun, Imphal a inthoka tuta Mazai Lambi ei ti, Setrigaon an ti a, hi tieng panga hin Pangalhai khuoa number 4 zawr Meitei nu mi pali man an ni bawk a, hienghai hi police case an ta ding hin file sak an ni nghal a, police-in an man ti thuhai kha hriet a ni bawk a. Chun Kakching District sunga Manipur Hiyanglam an ti biela hin tulai hin ramsa mak tak pakhatin an varakhai hi a se hlum a, fa pieng lovin chuong ang chun varak tam tak a se hlum a nih ti thuhai khawm Meiteihaia inthokin hriet a ni bawk a nih. Chun chu el khel tienga chun, Manipur-a Commissioner Home an ti a, ama hin, a hming hi N Ashok Kumar an ti a, thusuok siemin Manipur-a internet chu tarik 9 December chena dingin suksei a ni nawk ta ti kha an hung puong bawk a nih. Chun chu khel tienga chun hi chanchin ei hriet thei dana security force hai chun Thoubal District sunga ralthuom an man nawk a, an manna hmun hi Peching Chinglak Kalvat an ti a, leilak hnuoia, Kalvat hnuoia an thup ruk niin an hril a. Chanchin ei lo dawng danin hi lai hmuna inthokin, semi machine gun pakhat, a magazine le a mu panga le chun high explosive grenade pathum, hienghai baka hin ralthuom dang danghai khawm an man sa niin an hung puong bawk a nih. Chun chanchin dang ei hriet thei nawk dana chun tulai hin Imphal hmuna thau ei ti el petrol le diesel hi a vang ta khawp el a, an hril dana chun Imphal khawpui sung le a se vela hi petrol hi tuhin a vang ṭan ta a, Malum Oil Depot an ti hmuna petrol an sie khawlna hmuna khawm hin emergency-a hmang ding chau hi a um an ta ti kha an hung puong bawk a nih. Awle, khanghai kha a tlangpuia Manipur Ground Report vawisuna dinga ei hei puong theihai chu an ni a, einihai ei chengna hmun hran hranahai chuonga inkapna le buoina a um nawh ti kha chanchin ei lo hriet thei dan a nih. Chun ei hei hril nuom nawk pakhat chu ei nunghak Lalparzo Sanate a damnawna chungchang kha a hma khawm khan voi khat ei lo puong ta a, ama hi tuhin Silchar-a inenkawl hin a um mek zing a ni a. Hmun tin le ram tina umhaiin nunghak Lalparzo Sanate thei patawp suoa dam theina dinga Pathien kawla lo ṭawngṭaia lo hni pek dingin hmun tin le ram tina channel ngaithlatuhai kha ei hung infiel nghal bawk a nih. Awle, kha po kha vawizana dinga ground report ei pek theihai an ni a, hmun tin le ram tina channel lo ngaithlatuhai in rengin mangṭha ṭha ro, ka lawm e.